Gempi takut denger mami batuk. Kalau aku muntah dia takut. Keteknya bau. Oh takut. Kenapa takut? Kan mami batuk. Keteknya bau banget sih. Bau pasar, bau berambang. Ya ampun, astaga, kenapa sih Gem? Aku tuh batuk loh Gem. Kamu takut aku batuk? Aku tuh batuk loh Gem. Udah. Anak cantik, cantik sekali nih. Tapi kok nakal? Ya, anak siapa sih? Siapa sih? Nggak mau pakai baju, ngelamun lagi. Gempi cantik, makan banyak gak gede-gede. Pakai popok doang, muncung lagi. Lihat apa sih? Lihat apa? Bude, aku marah Bude. Aku gak mau ditaruh sendirian Bude. Bude, sila sini. Udah mandi, udah cantik, udah wangi. Terus mau jalan-jalan kemana? Hah? Mami kan belum mandi. Kamu tuh belum mandi, kamu udah cantik sendiri. Nama Gempita, hobi dielus-elus keteknya sambil tidur. Ih, keteknya makasih mama. Begitu ya.